Yo, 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 yo. Imvura ivuga bitavurugana, ivuga. Tukaba muri uyu mwanya turi muri province Bubanza, tukaba twinjiye gukinira ku kibuga ca basket c'ishure ry'imyuga ETB. Tukaba rero uno munsi tuje kubica bicike mu gikino c'amosozi y'ingona, les larmes de crocodile. Mwese kaze mwiryohererwe kandi biraryoshe. Oya, sini ngona, sini kikoko. Ingona, oya. Ni ku bijyanye n'uko hariho abantu uyu munsi bafise mind zo kuba bavuga ngo tubyare abana dukeneye bose, or ugasanga nta kintu bafise cyo kubareresha, mugabo akumva yuko yobyara abo bana kandi adafise icyo kubareresha. Kwa kino gihe urashobora kugendana n'umuntu, mugabo ari igikoko muriko muragendana, ari igikoko muragendana uno munsi, ejo mugabo buriho arakakwica. Abantu barahanurana kandi abantu bagizwe no kugira no guhanurana. Jewe ivyo wonya nivyo naba nabonye guhanurana. Numvisemwo bavuze yuko abakobwa babyara abana bashoboye kurera. Mukomera amashi akumva. Ukuntu bashoboye gukina, twese twatangaye, kuko batusha mu bintu byose byerekeranye n'ubuzima bwa sosiyete, bahanura, kumvikana, guharirana. Je naravye wa muntu yakina yarore yayangona, uwundi nawe ngo narigorewe, ndiki ndakurya, babarira bakugiriye nabi mu Kamenge, n'ibindi n'ibindi. Abagore mu ntuze mu bibano basanzwe babana n'abagabo, hari abagore bashaka kwigira abagabo, ariko nabonye mu gikino ko abadamu bamwe bamwe badashoboye kwigira abagabo kandi baba badufata nabi. N'ukuri bijya bintu ntibiba. Abahungu muri ngaho ndabashimiye vraiment ko mwaberetse akarorero keza. Babakoresheje ibikorwa birabananira vraiment. Urabona ko umugore adashobora gukora ibintu byose badafashanije n'umugabo. Ibikino byaturyoheye cyane kuko ni irya mbere n'ukuri bije muri ntara yacu ya Bubanza. Nicyo bituma mubona dufite akanyamuneza ko kubikurikirana. Mugabo muri ibi bikino ikintu je nkuyemwo ni uko nabonye abakenyezi mu ngo bahohotewe rwose, bahohotewe rwose. Ibyo sinovuga ko byambabaje, sinzi ko novuga ko byanciye inkokora muga kuko ndi umukenyezi. Mugabo nababajwe n'ingene abakenyezi bubatse abagabo babo baza ikintu cose bashaka kugira ibintu by'agahotoro mu rugo. Birababaje rwose, ikintu cose ngo ingo ngaha nyaruka. Umukenyezi yagerageje kwigenga ubuntu nko mu rugo, ujya muntu agiye kuvuga yavuze ngo bashatse ngo kwerekana ko ngo umenga ngo boshobora ibintu bonyene. Oya, bagerageje ahubwo bababwira ngo nyaruka, bagaca bicisha bugufi, bakagenda bakemera ibyo bariko barabatuma.